Nah, mungkin bini partamo diagiah balanjo 100 ribu, bini kaduonyo harus adil nak jo. Baralek, bini kaampek bisuak ado baundang Yuki lai jo. Batu payah dek pakeren-pakeren dak laku lai. Awak kan dengar Yuki balagu. Ba Yuki kok batanyo-tanyo mode tu, barek si kuduak bang dek gitu. Iyo, awak itulah, langsung barek. Barek kuduak bang deknyo. Langsung kapalo ah. Memang mode itu. Masalahnyo bang lah malampaui dari ampek tu gitu. Iyo. Ih, sadar diri lo lah Bang Panjul, tiok ka rumah tulak jo batang karambia mudo, nyo bini ampek lo. Bang Panjul, inyo lo bini ampek lo inyo. Sedangkan nan di rumah nan duo tu lah inyo tulak jo karambia mudo taruih. Ah, ka bini ampek lo. Ayo, itu se nan bapanggaan ciek, Babang. Yo baa lai, yo kama-kama tu babini ampek, bini limo bana nan ka dijua kan memang karambia tu sajonyo. Iyo. Yuki emang ado karambia Yuki? Emang ado karambia Yuki? Ado. Ma. Ma. Pai ka Sungai Sariak, palak Yuki 3 hektar, ado 4 hektar di rumah Nyiak Bariang, di tampek Nyiak Sumando ado lo 3 hektar lai. Ah, ditambah parak ladang Yuki banyak jo. Lah, mako Yuki bisa mambali laki-laki jo. Yuki bali, mano laki-laki nan Yuki bali tu? Ma laki-laki nan Yuki bali tu, tapi kecek jo Lamiak Yuki manjando lah. Iyo. Abak e lah Lamiak tu. Yuki caliak baa mode laki-laki nan Yuki bali tu. Awak ni caliak baa mode. Baa mode laki-laki nan Yuki bali tu. Ajo tahu Aliando, Aliando. Kironyo jo karambia Yuki nan di Sungai Sariak nan di Pariaman tu masih tagantuang jo baru duo buah kecek Apatar. Marang e Ajo, paja tu tak kumuah main dangan. Bak Apatar Minang mangecek ko, karambia Yuki tu duo tagantuang jual cek. Pak kutak e kumuah main, usah baco tappingan, lebih ko den laporan nan ka Pak Fauzi Bahar liak. Ni minta maaf bang liak. Karambia modang, karambia ha tu. Karambia condong. Kalau Sungai Sariak ko caliak lah Ayu Amanda urang Sungai Sariak ah. Caliak Sungai Sariak, produk Sungai Sariak rancak. Tapi kalau misalnyo cuma manumpang di Sungai Sariak ah, mode Panjul Uye ko ah. Ah, kalau yang asli misalnyo yang agak tajauah-jauah di pelosok ah, mode Ajo Buset ko ah, ganteng katiko tenar. Katiko pakeren-pakeren ndak main lai, lah ilang gantengnyo, ilang. Walaupun manumpang, di siko kan laku. Manggeretek-geretek sabuah awak Anjul, ya. Yo, manggeretek-geretek sabuah awak Anjul. Iya, tu. Geretek-geretek. Waktu tu pemani Ajo masih lakek. Yuki dek baru pertama sobok kan, masih manggaretek Yuki. Ih, ih. Yo, geretek-geretek, eh. Ih, dek, dek. Baco Jo pas turun di oto tu mah, Jo. Di ma, Bang, ma Jo Uset di. Tunggu, tunggu lu, Bang. Oh, Bang. Bapo rambuik. Bapo rambuik. Biaso pakai tarompa leper, tarompa swallow, langsuang pakai sepatu apo tu ah. Tumik tinggi pakai ya. Ah, ya, tinggi. Iya, sepatu tinggi, baju pink. Eh, Bang Panjul, Yuki duo urang artis Minang ko. Kadang Yuki heran lo, baa kok Yuki fansnyo yang ka yang buruak gitu ah. Duo urang yang Yuki katiko sobok, fans Yuki dari ketek yang salting, Yuki agak gemetar, Yuki tu. Mak Lepo, Mak Lepo ciek, Ajo Buset ciek. Padahal kalau dicaliak-caliak nak gagah Jefri Nichol lah. Jefri Nichol biaso se Yuki soboknyo. Apa Cek sobok Mak Minang baa ko Yuki brokirnyo ya? Eh, biaso lah, ndak usah itu dibahas, Bang. Kadang jadi urang agak lain. Ndak usah dibaco itu tu.